Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Wa nuridu lan nyampeaken sapa ingsun ma ing riwayat. Warada kang tumeka apa ma. Tumeka minal akhbari bayane saking pira-pira riwayat wal asari lan pira-pira asar. Fi dzamiha ing dalam nyacat ikilah afatil lisan. Fanazguru maka nutur sapa ingsun awalan ing dalam kawitane fadlas sumti ing keutamaane meneng. Diam, latihan mengontrol bicara. Wa nurdi fulan narusaken sapa ingsun hu ing ikilah fadlas sumti bidzikri afatil kalami kelawan nutur bahayae bicara. Bahayanya efek samping yang ngomong fima ing dalam ucapan layakni kang ora migateni opoma. Ini jadi pembicaraan yang tidak penting ini pasti ada dampak buruknya. Suma afata fudulil kalami nuli ing bahayai keluwian ngomong. Suma afatal khawdi nuli ing bahayane masuk manjing fil batili ing dalam obrolan batil. Summa afatal mirai nuli ing bahayai berdebat. Jadi enggak ada wal jidalilan perdebatan, debat kusir gitu kan. Debat kusir tidak ada gunanya. Tidak ada gunanya ini. Kalau kita mau berdebat seharusnya cari lawan yang seimbang. Jangan mau kalau kita diajak berdebat sama orang yang tidak mau belajar, seharusnya jangan mau. Seharusnya idealnya. Kita capek-capek belajar, kita capek-capek punya referensi, cuma dihadapin sama anak yang tidak mau belajar, yaitu kan eman kitanya kan, eman saja itu kan. Buang-buang tenaga. Istilahnya menang ora kondang, kalah wirang. Ini kan ya memalukan. Jadi untuk menghargai diri kita sendiri dalam hal belajar gitu, jangan mau diajak berdebat oleh orang yang tidak belajar. Kalau mau mendebat saya silahkan, tapi Anda harus punya referensi. Anda juga harus belajar dulu. Jadi debat kusir itu nggak ada gunanya sudah, besar kosong, nggak ada hasilnya. Kalau menang buat apa? Kalau kalah ngapain? Summa afatal khusumati nuli ing bahayai permusuhan. Summa afatat taquri nuli ing bahayane jero-jeroaken fil kalami ing dalam omongan. Bitasyadduqi kelawan bermain rahang, tulang rahangnya wah difasih-fasihkan maksudnya sih. Watakalufil sajai lan merdi-merdi gawe sajak. Memaksakan diri bikin sajak. Wal fasahati lan merdi-merdi ing kefasihan watason nu'i lan ing bahayane gawe-gawe fihi ing dalem kalam. Wa ghairi dzalika lan ing bahayane liyane mengkono tasyadduq sajak tasonno. Mimma bayane saking perkara jarat kang lumaku bihi kelawan ma. Adatul mutafasihina apa kebiasaane orang-orang kang berlagak-lagak fasih. Orang-orang yang berlagak-lagak fasih. Ini yang namanya lebay. Ini namanya lebay itu tidak baik. Baik dalam hal penampilan, dalam hal tutur kata. Tutur kata ini kan mutafasihin tuh banyak sekali. Al mudda'ina kang ngaku-ngaku kabeh lil khitobati maring
kang mengklaim lil khitobati maring pidato. Nah, ini umumnya orang yang bahasanya tidak alami, itu bicara tidak alamiah. Orang-orang pidato biasanya. Suma afatal fuhsi nuli ing bahayane omongan jorok, wasabdilan misuh-misuh, wa badzaatil lisani lan kasare lisan. Suma afatal lakni nuli ing bahayae melaknat-laknat. Melaknat itu bahaya. Imali hayawanin anakalane maring binatang. Melaknati binatang saja tidak boleh. Melaknati binatang saja tidak boleh. Au jamadin, jadi ada peri kehewanan juga ya. Bukan cuma peri kemanusiaan, ada juga peri kehewanan. Nah, kita memperlakukan binatang pun mesti baik. Sampai kepada hewan yang disembelih pun kita mesti perlakukan baik. No, ada hewan masih punya anak yang masih ngikut kepadanya, jangan disembelih, kasihan anaknya. No, menyembelih hewan jangan di hadapan kawan-kawannya, itu menakut-nakuti yang lain. Nah, ini etika-etika semacam ini banyak yang dilupakan juga. Nah, masalah peri kehewanan ini banyak dilupakan. Au jamadin atau maring benda mati, melaknati benda mati. Au insanin atau melaknati manusia. Melaknati manusia bahaya itu, nggak ada untungnya sudah. Summa afatal hinai, manusia yang masih hidup dilaknati, apapun agamanya tidak boleh dilaknati, jangan. Melaknati manusia secara personal ya, laknatullah ala siapa misalkan, ala fulan, fulannya masih hidup, tidak boleh, meskipun dia bejat kelakuannya, tidak boleh melaknati manusia selama dia masih hidup. Kita boleh tidak cocok, boleh kita benci kepada kelakuannya, tapi jangan melaknati orangnya. Nggak boleh melaknati orang masih hidup. Summa afatal hina'i nuli ing bahayai lagu-lagu bisy'ri kelawan syair. Waqad dzakarna lan teman-teman wis menjelaskan supaya ingsun nutur supaya ingsun fi kitab simai ing dalam kitab tentang runguaken mendengar ma ing lagu yahrumu kang haram opo ma minal hinai saking lagu wa malan lagu yahillu kang halal opo ma. Ini sudah dibahas pada jilid yang kedua mengenai lagu yang halal maupun lagu yang haram. Falanu itu maka ora usah ngulangi sapa ingsun hu ing ikilah simak. Suma afatal mizahi nuli ing bahayae guyonan. Guyonan itu ada batasnya. Jangan sampai guyonan terlalu berlebihan yang justru menyinggung perasaan orang lain. Suma afatas sukhriyati nuli ing afate menghina wal istihza ilan ngece. Suma afata ifsha isiri nuli ing bahayae menyebarkan rahasia. Nuli ing bahayane nyebaraken rahasia. Suma afatal wa'di nuli ing bahayane janji al-kadzibi kang palsu, janji palsu, janji bohong. Suma afatal kadzibi nuli ing bahayane bohong, goroh fil qauli ing dalam ucapan. Wal yamilan ing dalam wal yamini lan ing dalam sumpah. Summa bayana ta'aridi nuli ing menjelaskan piro-piro sindiran. Dalam piro-piro ta'arid sindiran fil kilbi ing dalam bohong. Summa afatal ghibati nuli ing bahayane ngrasani merumpi. Summa afatan namimati nuli ing bahayane adu domba, itu juga enggak boleh. Summa afata dzil lisanaini nuli ing bahayae wong kang duweni lidah loro, dua lidah. Alladzi yataraddadu kang midar-midar sapa dzil lisanain benal mutaadiyaini ing dalam antara dua pihak kang musuhan. Wah, ini orang yang punya dua lidah.
fayukallimu nuli ngomong sapa wong bilisanain wong ki kula wahidin ing masing-masing wong siji bikalamin kelawan omongan yuwafiqu kang cocok apa kalam hu ing wahid summa afatal madhi nuli ing bahayane pujian puji memuji orang itu ada bahayanya dipuji orang pun ada efek sampingnya summa afatal ghaflati nuli ing bahayane lengah andaqo iqil khata'i saking lembut-lembute kesalahan fi fahwal kalami ing dalam fahwal kalam la siyama kelawan luwih-luwih fima ing dalam perkara ya ta'allaku kang terkait apa ma terkait billahi kelawan Allah wa sifatihi lan sifat-sifat Allah wa yartabitulan terkait apa ma bi usulid dini kelawan piro-piro pangkal agama. Tidak sadar bahwa ucapannya itu menyimpang dari pokok-pokok agama. Summa afata su'alil awam nuli ing bahayane takone wong awam takon an sifatillahi saking piro-piro sifate Gusti Allah azza wa jalla. Wa an kalamihi lan takon saking kalame Allah. Jadi ilmu teologi itu sebaiknya itu tidak untuk semua kalangan. Ilmu kalam, ilmu teologi yang filsafat teologi itu nggak usah orang awam tuh. Ya udah, yang penting tidak ada yang membuat dia ragu akan Allah, ya sudah cukup itu aja sudah. Nggak usah dijelimat-jelimetkan. Nggak usah dijelimat-jelimetkan sudah. Wa anil hurufilan saking piro-piro huruf. Ahya ono toh utawi huruf iku qadimatun iku qadim au muhdatsatun atau dianyara-nyaraken. Teologi tentang Asy'ariyah, tentang Mu'tazilah, Khawarij, Murji'ah, sudah itu sih hanya enggak usah banyak-banyak. Yang ahli tentang bab itu 1-2 orang aja udah cukup lah. 1-2 orang aja sudah cukup. Orang awam tidak usah dijelimat-jelimetkan. Percaya akan Allah, percaya akan Nabi Allah, percaya, sudah cukup. Itu aja. Itu untuk orang awam. Tidak usah kalamullah itu qadim atau tidak, makhluk atau tidak. Wah, ya ini ya kan, dampaknya apa? Lantas dampaknya apa kan? Nilai urgensinya apa? Jadi itu bukan untuk kalangan orang awam kalau masalah begitu. Antara tabi'iyyin dengan ilahiyyin, nah, sudah nggak usah. Tidak ada nilai urgensinya. Tidak suatu ilmu yang tidak aplikatif dalam dunia orang umum. Jadi tidak usah diajarkan model kayak begitu-begitu. Yang jelimat-jelimat. Makanya ada kitab namanya Aqidatul Awam. Ya, cukup buat orang awam itu aja. Pelajaran buat orang awam ya Aqidatul Awam. Kalau ngaji Ummul Barohin, bangsa begitu, tentang teologi, antara perbedaan Imam Abul Hasan Al-Asy'ari dan madhabnya Abu Mansur Al-Maturidi bagaimana, nggak usah, sudah, nggak usah. Terlalu jelimet. Wahya utawi ikilah afatu su'alil awam. Maka Imam Ghazali menulis satu kitab khusus namanya Iljamul Awam an Ilmil Kalam. Ini kitab tersebut melarang orang awam untuk terlalu menjelimet dalam bidang teologi. Wahya utawi iku afatu su'alil awam akhirul afati iku akhire piro-piro bahaya afat. Wa malan perkara apapun ya ta'allaku kang terkait opo ma bidzalika kelawan kabehane mau. Wa jumlatuha utawi jumlahe ikilah afat isruna iku 20
apane afatan bahayane. Wa nas'alulan nyuwun sapa kita Allah ing Gusti Allah nyuwun husna taufiqi ing baguse pitulungan. Bimanihi kelawan anugerah Allah wa karamihi lan ya anugrahe Gusti Allah, lomane Gusti Allah. Utawi iki bayanu azimi khatari lisani iku menjelaskan gedene bahayane lisan. Wa fadilati sumti lan menjelaskan keutamaane menang. Iklam ini bab bahaya resikonya lisan dan fadilahnya bersikap diam. Dalam arti mampu mengontrol lisan. Iklam warwasiro anna khatara lisani ing setuhune bahayane lisan. Bahayanya lisan iku azimun iku gede. Wala najata lan ora ono slamet iku maujud min khatarin saking resiko illa bisumti angin kelawan menang. Falidzalika karana ara ikilah la najata min khatarin illa bisumti. Madaha ngalem asyar'u opo syariat asumta ing menang. Wa hasalan mendorong opo asyar'u alaihi ing atase asumti. Faqala nuli dawu sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man somata naja. Man utawi sapa wong somata iku menang sapa man. Naja moko selamat sapa man. Di diam, bersikap diam itu terpuji. Ya tentu ada konteksnya sendiri sebenarnya. Diamnya seperti apa, bicaranya seperti apa. Tapi kalau tidak terdesak ya buat apa ngomong. Kalau tidak ada urgensinya buat apa ngomong. Taruh ngomong itu ada nilai pentingnya, misalkan ada nilai pentingnya. Tapi kalau dorongannya tidak benar, lebih baik diam juga. Maka dalam kitab Tabaqatul Kubra Syekh Abdul Wahhab Asy-Sya'rani menjelaskan dulu ada seorang wali dimintai mengajar, beliau menolak. Saya tidak mau ngajar. Saya tidak mau ngajar. Dimintai ngajar ilmu hadis, tidak mau mengajar. Saya enggak mau. Lo anda ini apa-apaan? Bukankah Rasul mengatakan man katama ilman? Barang siapa menyembunyikan suatu ilmu yang Allah ajarkan, maka dia akan mendapat siksaan apa gitu kan. Kenapa justru Anda menyembunyikan ilmu? Ini kan terlarang. Kata wali tersebut, saya sebenarnya pengen ngajar tuh. Tapi saya pengen ngajarnya didasari oleh dorongan hawa nafsu. Maka untuk ngajar hawa nafsu ini, keinginan ngajar saya redam. Udah, nggak usah lah. Kalau ini yang mendorong keinginan saya mengajar hadis itu adalah hawa nafsu, mending aku tidak usah ngajar sama sekali. Nah ini golongan kelas wali ya. Kelas wali. Jadi daya kontrolnya luar biasa. Daya kontrolnya luar biasa. Padahal itu dia ingin mengajarkan suatu hal yang penting. Itu aja sampai mendadak dia diam, tidak mau ngajar. Apalagi kalau tidak ada urusan yang penting, buat apa ngomong. Wa qala dawu sapa Kanjeng Nabi alaihi salam. Asumtu utawi menang. Hukmun iku adalah satu keputusan. Diam itu satu keputusan, suatu hukum. Diam itu suatu hukum. Ditanyai, misalkan ada yang bertanya. Kalau kita tidak tahu ya udah diam aja sudah. Enggak wajib kita jawab. Tidak wajib kita jawab. Kalau kita memang tidak tahu ya sudah jangan jawab, mending diam. Dan memang wajib diam. Kalau kita tidak tahu jawabannya ya sudah mending diam aja. Itu suatu jawaban. Diam itu suatu jawaban. Wa qalilun lan iku setitik fa'iluhu sapa wong kang nglakoni asumti. Ai hikmatun tegese hikmah, kebijaksanaan. Maksudnya hukum-hukum itu maksudnya kebijaksanaan.
Wa hazmun lan sikap kehati-hatian. Bijak, diam itu kebijaksanaan. Wa rawa meriwayatkan sapa Abdullah ibnu Sufyan an abihi qala dawu sapa Abdullah. Qultu ngucap sapa ingsun ya Rasulullah, akhbir nerangaken tuwani ing kula adil islami saking Islam. Coba engkau jelaskan kepadaku tentang apa sih Islam itu? Bi amrin kelawan suwiji perkara, kelawan suwiji penjelasan. La as'alu kang boten tanglet sapa kula anhu saking ikilah amrin ahadan ing wong suwiji ba'daka ing dalam suwise tuan. Kira-kira perketerangan yang aku tidak perlu tanya-tanya lagi kepada orang lain. Qala dawu sapa Kanjeng Nabi, qul ngomong sira amantu billah. Ngomong itu dengan sepenuh hati. Amantu iman sapa ingsun. Saya percaya. Saya percaya billahi kelawan Allah. Saya percaya. Dengan segala sifat-sifatnya saya percaya. Dengan segala hukum-hukumnya saya percaya. Dengan segala aturan-aturannya saya percaya. Sumastaqim, kemudian istiqomahlah siro, jejeglah siro. Setelah kamu iman, stabillah kamu dalam keimanan kepada Allah. Qala takon sapa iki rajul ya. Abihi Abdullah bin Sufyan, berarti Sufyannya. Qala ngucap sapa Sufyan, qultu ngucap sapa ingsun, fama nuli ing punapa attaqi menjaga diri sinten kula. Saya mesti jaga diri dari apa? Fa anuli isyarat sapa Kanjeng Nabi biadihi kelawan astone Kanjeng Nabi ila lisanihi maring lisane Kanjeng Nabi. Beliau mengisyarahkan menggunakan tangan kepada lisan beliau. Wa qala lan dawu sapa Uqbah bin Amir, qultu ngucap sapa ingsun ya Rasulullah, ma iku punapa an-najatu utawi selamat. Keselamatan itu bagaimana wahai Kanjeng Rasul? Qala jawab sapa Kanjeng Rasul, amsik alaika lisanak wal yasaka baituk wabki ala khati'atik. Amsik, nahano sira, tahanlah kamu, kontrollah kamu. Alaika ing atase sira, lisanaka ing lisane sira, kontrollah bagaimana kamu bicara. Wal yasak lan becik jembar. Jembar ka ing sira baituka apa umahe sira. Wabki lan nangis sira ala khati'atika ing atase kesalahan sira. Wa qala dawu sapa Sahl bin Sa'din As-Sa'idiyyu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapa wong iku ya takafalu iku gelem nanggung man utawi sapa wong iku ya takafal iku lamun nanggung sapa man li kaduwe ingsun bima kelawan lidah kelawan lisan bainalihyaihi kang ing dalam antara wang lorone man. Wangku tulang rahang ini, lihyaihi ini dua tulang rahang, warijlaihi lan sikil lorone man. Bimaku kelawan perkara ya lisan apapun lah yang ada di antara dua tulang rahang, warijlaihi lan ing dalam antara sikil lorone man, ya kelaminnya itu dia jaga. Atakafal moko nanggung sapa ingsun, nanggung menjamin sapa ingsun lahu kaduwe man bil jannati kelawan sorga. Wa qala dawu sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapa wonge wuqiya iku terjaga sapa man syarra qabqabihi ing alane wetenge man. Qabqab itu perut. Wa dzabdhabihi lan farjiye atau kelamine man. Walaqlaqihi lan lisane man. Faqad wuqiya moko teman-teman terjaga sapa man. Terjaga asyara ing keburukan kullahu yakabiyani syar. Al-qabqab utawi makna qabqab huwa iku al-batnu weteng. Wa dzabdhabu iku al-farju. Walaqlaqu iku al-lisanu.
fa hadhihi syahawatu tawi ikilah pira-pira syahwat asalasu kang telu biha iku kelawan syahwat yahliku rusak aksarul khalqi sapa mayoritas makhluk. Ini lidah, perut dan kelamin. Walidzalika karena ara ikilah halaku aksaril khalqi bitil kasalas, rusaknya kebanyakan oleh manusia kelawan 3 perkara tadi. Istagholna sibuk sapa ingsun, sibuk bidzikri afatil lisani kelawan menjelaskan bahaya-bahayane lisan. Lima faroghna krono wis rampung sapa ingsun min dzikri afati syahwataini saking nutur bahayane syahwat loro. Albatni rupane weteng wal farji lan kelamin. Waqad su'ilalan temen ditakoni ditangledi sapa Rasulullah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ditakoni an akbari masaking paling gedene perkara yudkhilu kang anjingaken apa ma'al nasa ing menungso dianjingaken al jannata ing dalam sorga. Faktor apakah yang paling besar potensinya memasukkan manusia ke sorga? Faqala nuli jawab sapa Kanjeng Rasul taqwallahi iku wedine Gusti Allah. Wa husnul khuluqi lan baguse pakerti. Wa su'ila lan ditangleti sapa Kanjeng Nabi ad akbari ma saking paling gedene perkara yudkhilu kang anjingaken apa ma annara ing dalem neraka. Faqala nuli jawab sapa Kanjeng Nabi al ajwafani iku bolongan loro. Al famu rupane cangkem wal farju lan kelamin. Al farju to al farhu jim ta ha. Hah? Jim ta. Ya al farju. Fayahtamilu moko memper ayakuna apa yen toh ono al muradu apa kang dimaksud bil fami kelawan cangkem. Yang dimaksud mulut itu adalah afatil lisani iku pira-pira bahayane lisan. Li anahu karena setuhune fam iku mahalluhu panggonane lisan. Wa yahtamilu lan memper ayakuna apa yen to ono al muradu apa kang dimaksud bihi kelawan fam al batna iku adalah weteng. Li anahu karena setuhune fam iku manfadhuhu iku dalan masuke al batnu. Faqad qala moko temen dawuh sapa Muadz bin Jabalin qultu ngucap sapa ingsun ya Rasulullah. Anu akhadhu ana ta dihukum sapa kita bima kelawan omongan. Nakulu kang ngucap sapa kita ing ma. Faqala nuli dawuh